Wow, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berlumpur berwarna hijau. Ayo kita lihat. Widih, berlumpur sekali. Wow, keren-keren. Ayo kita ambil satu-satu, kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, kira-kira ini kendaraan apa ya? Widih, mantul-mantul. Widih, keren. Wow, seperti kendaraan konstruksi. Wow, seperti superhero. Wow, ini apa ya? Seperti mainan tembak-tembakan ini. Wow, robot sepertinya. Mantul, kira-kira ini kendaraan apa ya? Wow, motor sepertinya. Keren-keren. Wow, ayo kita kumpulkan satu persatu, lalu kita bersihkan. Oke, mantul. Wow, keren-keren. Wow, besar sekali. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Ini mantul, keren-keren ini. Wadidaw, ini juga keren. Yang terakhir, wow, ini unik sekali. Ayo kita masukkan ke dalam sini. Oke, semuanya sudah terkumpul. Saatnya kita bersihkan. Wow, sudah ada air bersih. Wow, jernih sekali. Widih, ayo kita ambil satu-satu, kita bersihkan. Wow, kira-kira ini kendaraan apa ya? Slebel. Ini kapal pesiar. Keren-keren. Wehehe, ini kira-kira apa ya? Ayo kita bersihkan. Widih, ini bus telolet. Keren-keren. Wow, ini seperti robot. Kita bersihkan. Wehehe, ini robot Bumblebee. Mantul. Wow, seperti motor. Wehehe, ini motor balap. Keren-keren. Wow, ini berlumpur sekali. Kira-kira ini apa ya? Widih, ini mobil ambulan. Keren. Wow, kira-kira ini apa ya? Widih, ini Slender. Keren-keren. Ayo kita bersihkan yang ini. Widih, ini mobil polisi. Mantul. Wow, ini apa kira-kira? Wehehe, ini motor Vespa. Keren-keren. Wow, ini unik sekali. Kira-kira ini apa ya? Wehehe, ini kapal layar.
Keren. Wow, seperti senjata. Kira-kira senjata apa ya? Widih, ini palutor. Mantul. Wow, besar sekali ini. Apa ya? Wehehe, ini mobil balap. Berwarna merah. Wow, ini apa kira-kira? Wehehe, ini bajai. Keren. Wow, kira-kira ini apa ya? Widih, ini truk sampah. Mantul. Wow, kita ambil yang ini. Kira-kira ini apa ya? Bersihkan. Wahaha, ini dump truck. Keren. Wow, kira-kira ini apa ya? Widih, ini mobil monster. Keren. Wow, berlumpur sekali. Kita bersihkan. Widih, ini molen. Keren. Wow, seperti superhero. Wehehe, ini Hulk. Berwarna hijau. Wow, kira-kira ini apa ya? Wehehe, ini truk kontainer. Keren. Wow, ini juga apa ya? Widih, ini truk tangki. Keren. Yang terakhir, kira-kira apa ya? Wehehe, ini mainan tembak-tembakan. Cu. Keren. Oke, semuanya sudah kita bersihkan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa.